Helo, Anna-Lee dwi, a dwi'n edrych ar uned 21 yn y llyfr yma, llyfr Mynediad. Dwi'n edrych ar llyfr D, ond peidiwch â phoeni, mae'r egwyddorion yr un peth, iawn? The principles are the same in both North and South Wales in this video, and we just help you understand the basics. Iawn. Right, nod yr uned yma yw dysgu rhoi cyfarwyddiadau, giving instruction. Da chi'n cofio eich tiwtor yn dweud gwrandewch, ysgrifennwch, eisteddwch, codwch. Mae hi'n rhoi cyfarwyddiadau i chi. She's giving you instructions yn Gymraeg. Nawr, da chi'n cofio dysgu y gorffennol, the past tense, how to use the past tense, and there were rules and we had to follow certain steps. Mae'r un peth yma, it's exactly the same concept here. Felly, os ydyn ni'n edrych ar y gair codi, we have to knock off the last vowel, which I've written backwards for some reason, so I've got another one here. Cod, yeah, knock off the last vowel, and we end up with codwch. Codwch. Our ending is wch. Codwch. Iawn? Un arall. Ysgrifennu. Ysgrifennu. We knock off our last vowel, add our ending, and we end up with ysgrifennwch. Ysgrifennwch. Un arall. Cofio. Cofio. Cofiwch. Cofiwch. Os does dim llafariad, if there is no vowel on the end of the verb, nothing to knock off, you just add your ending. Felly, eistedd becomes eisteddwch. Eisteddwch. Un arall, ateb. Atebwch. Atebwch. Anfon. Anfonwch. Anfonwch. Eich tro chi, have a go. Put these into instructions. Codi. Codwch. Codwch. Cofio. Cofiwch. Cofiwch. Eistedd. Eisteddwch. Eisteddwch. Da iawn pawb. Right, rheol arall, another rule, eds and eggs. We remember with the past tense, we had to knock these off, roll them away, whatever you learnt. Yr un rheol, it's the same rule. Felly, rhedeg would become, when we knock off our egg and add our ending, rhedwch. Rhedwch. Cerdded. Cerddwch. Cerddwch. Yfed. Afwch. Afwch. Edrychwch ar dudalen 172 a 173 i ymarferwch y patrwm. Have a go. Bod. The verb to be. It has its own form in this pattern and it becomes byddwch. Byddwch. Byddwch yn ofalus. Be careful. Byddwch yn ofalus. Byddwch yn dawel. Be quiet. Byddwch yn dawel. Byddwch yn barod. Byddwch yn barod. Byddwch yn dda. Byddwch yn dda. Eich tro chi, beth yw be careful yn Gymraeg? Be careful. Byddwch yn ofalus. Byddwch yn ofalus. And be good. Byddwch yn dda. Byddwch yn dda. Da iawn. Fel yr amser gorffennol, we have irregular verbs, berfau afreolaidd. Iawn? In this pattern, this is how they change. Mynd becomes ewch. Ewch. Ewch i'r siop. Ewch i'r siop. Dod becomes dewch. Dewch. Dewch yma. Dewch yma.
Gwneud becomes gwnewch. Gwnewch. Gwnewch eich gorau. Gwnewch eich gorau. Do your best. OK, dyn ni wedi edrych ar y patrwm with chi, and the ending for chi, but what about beth am yr ending gyda ti? Y patrwm gyda ti. Felly, dyma fe. OK, now, we looked at codi becoming codwch. Codwch with the T form would be coda. Coda. Yeah, coda. Eistedd. Eistedda. Eistedda. Cerdded. Cerdda. Cerdda. Stopio. Stopia. Stopia. The verb to be, bod, also has a different version in this pattern for T. Bydd. Bydd. Bydd yn ofalus. Be careful. Bydd yn ofalus. Bydd yn dda. Bydd yn dda. The irregular verbs also have their own pattern. Felly, we saw mynd becoming cerwch, with the T form, cer. Cer. Dod, dere. Dere. Gwneud, gwna. Gwna. Gobeithio bod y fideo bach yma wedi bod yn help i chi gydag uned 21. Nawr, ewch, see what I did there? At yr uned a'r adnoddau ar-lein ar o-triphlyg.dysgucymraeg.cymru. A joiwch, pob lwc. Diolch.